Shalom Jemaat Gading Serpong, mari kita mulai ibadah minggu kita. Mari kita siapkan hati kita dengan bernyanyi, "Indah Rencana-Mu, Tuhan." Selamat wari Minggu, salam sehat man banta kerina. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erbaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas pena kebaktinta, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Penekanen momo man banta, e mekapken Sekalenda kari lit acara ngawanken ras peridin anak kitik i bas gerejanta enda. Jadi, arah si kari mungkin lit kari tambahan kolekta ku depan kita sekali. Mau selebihna, e maka baca kari sinen i bas WA grupta GBKP Gading Serpong. Mejuah-juah man banta kerina, marilah sisalamen kita ras temanta si lit i kawes ras kemuhenta. Meriah ukurta i bas wari si sendah enda, erkiteken Jesus enggo tubuh man banta janah sigejap maka Dibata enggo masu-masu kita alu naruhken kita ku penghujung tahun enda alu mejuah-juah. I bas minggu enda kita iajuk guna nginget-nginget kerina perbahanen Dibata i bas sejarah kegeluhenta, gelah ngasup kita ngataken bujur man Dibata, si enggo mereken kiniulin kegeluhen man banta. Alu bage maka ngasup kita ngangkai ras dalanken kai sura-sura Dibata si atena isehkenNa man doni enda. Perpulungen, mari radu ras kerina kita tedis, rendai kita i bas Kitab Ende-enden nomor 278 ayat si pemena. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa, si engkawali manusia alu pasu-pasuna si isehkenNa man banta, i bas gelar Jesus si tubuh man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegeri kita ngelakoken si mehuli ras si ngena ate Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Sabap kerina si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina e lit erkiteken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata enda ibuat i bas Roma 11 ayat 36. Erpalasken Kata Dibata enda, Sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 200, siendeken ayat 1 ras si peteluken. Perpulungen enggo banci kundul. Pujin kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Aku me Dibata si milih nini-ninindu Abraham, Isak ras Jakup, si Kupilih guna jadi pasu-pasu man bandu. Kupasu-pasu kam kerina jadi bangsa si mbelin, janah Kujadiken kam jadi pasu-pasu man kerina jelma si lit i doni enda. Terpujilah gelarNdu, o Tuhan, mulialah gelarNdu. Aku me Dibata si ngkawali bangsangKu i padang gurun, si mereken kerina keperlunna. Kutaruhken ia mentasi kematen janah bengket ku bas taneh si enggo Kupadanken man bana. Aku pe engkawali kegeluhenndu, sebab kam me bapa bangsangKu si Kupilih, si erkiniteken man bangKu. Man bandu me pasu-pasungKu Kupesusur. Terpujilah gelarNdu, o Tuhan, mulialah gelarNdu. Aku me Dibata si masu-masu geluhndu, Kujadiken kam bangsa si ngena ateKu. Kubereken man bandu kiniulin, kiniulin geluh man bandu. Kukawali kam alu mereken biak-biak si mehuli man bandu guna nampati kam. Terpujilah gelarNdu, o Tuhan, mulialah gelarNdu. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas Kitab Ende-enden nomor 177 ayat 1. Inata kegeluhen manusia. Dibata enggo milih kita jadi bangsa si mbelin, dingen masu-masu kita gelah jadi pasu-pasu man kerina jelma. Sigejap nge ndia kita bangsa pilihen Dibata, si pakeken ndia pasu-pasu Dibata e jadi asamta jadi pasu-pasu nandangi doni enda. Marilah siorati pusuhta i lebe-lebe Dibata alu paksa tenang. Adi enggo sigargari pusuhta sekalak-sekalak, akuken dage dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, kerna kerina kelepaken kami. Sampatilah kami, o Tuhan, alemi dosa kami. Guna tole gejapken dosanta, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 302, si endeken ayat 1 ras si keduaken. Alu mehamat ipindo makana radu ras kita kerina tedis. La ate Dibata anak-anakNa bene i bas dosa, tapi ngena ateNa kalak si ngejap salah dosana. Dingen jera, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta nina, "Aku me Dibatandu si perkeleng, si tetap ncikep perpadanenKu man bandu, janah malem ateKu ceda atendu kerna dosa-dosandu. Begikenlah katangKu. Tadingkenlah kerina perbahanenndu si jahat, Kusasapken dosandu, janah Aku tetap mereken perpadanenKu man bandu, janah Kukelini kam alu biak-biak si mehuli si Kubereken man bandu. Amin. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata, e maka sipuji Ia alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 369, siendeken ayat 1. Jemaat enggo banci kam kundul. Ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Jesaya 61 ayat 10 seh ku bas Jesaya 62 ayat 1 seh 3. Ibacaken kami jenda nari man banta kerina. Nina Juru Selamat, "Meriah kal kuakap erkiteken Tuhan. Tendingku ersurak erkiteken perbahanenNa, desken penganten tupung kerja perjabunna. Make paken si seh kal jilena, bage me Tuhan nguisi aku alu keselamaten ras kemenangen." Bali ras benih si iamburken ku bas taneh la banci lang turah, bage me la banci lang ikelinina bangsaNa, janah ipeturahna puji-pujin man baNa i bas kerina bangsa-bangsa. Guna Jerusalem, la terbahan aku la ngerana. Erkiteken Sion, la ateku sinik saja, seh maka keselamaten kuta e ersinalsal terang bagi matawari ras kemenangenna harhar bagi ohor si gara sanga berngi. O Jerusalem, idah bangsa-bangsa me kemenangenndu. Kerina raja-raja ngidah kemulianndu, ibahan me gelarndu gelar si mbaru, janah Tuhan jine mereken gelar e man bandu. I bas tan Tuhan kam bali ras sada mahkota, mahkota si mejile si kerajangen Dibata. Si bage me ogen renungen si pertama i bas minggu enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari sisikap ukurta, ras kita ertoto guna dekehken Kata Dibata. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, o Tuhan. Sendah me wari Minggu si terakhir i bas tahun 2020 enda. Enggo itemaniNdu kegeluhen kami seh ku penghujung tahun enda. Si enda kerina tentuna erkiteken tanda perkuah ateNdu. E maka, i bas kami ngejapken keleng ateNdu e, tole ate kami ngaloken pergegeh i bas KataNdu nari. Tuhan, e maka ioge ras iorati kami me KataNdu, mekuah ateNdu, pasu-pasuNdu kami kerina, kuasaiNdu kami alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah KataNdu si meherga e tuhu-tuhu banci iangkai kami, terlebih pe inikmati kami i bas kegeluhen kami. KemahenNdu si pakeNdu guna nehken KataNdu enda, kemahenNdu enda pe dem alu keterbatasen. E maka Kam Dibata si Mada Kuasa dage si engkuhi persikapen si enggo ibahan kemahenNdu enda, gelah tuhu-tuhu kari setiap kata si belasken kemahenNdu enda jadi pasu-pasu, maba kemalemen ate man kerina ngawan perpulungenNdu. Ngerana dage Kam, o Tuhan, kami kerina enggo sikap ndengkehken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, reh kami ngadep man Bapa si ni Surga. Amin. Kata Dibata si jadi bahan khotbahta ibuat i bas Kitab Masmur pasal 148, ayat 1 seh ayat 14. Masmur 148 ayat 1 sampai ayat yang ke-14, enda siogeken secara responsoria. Kami ayat ganjil, jenari kari iikutindu alu ayat si genap. Langit ras doni muji Tuhan, pujilah Tuhan. Pujilah Tuhan i Surga nari, o kam kerina si ringan i bas ingan si meganjangna. O kam malekat-malekatNa, pujilah Ia, pujilah Ia, o kam kerina tentera Surga. Pujilah Ia, o matawari ras bulan. Pujilah Ia, o bintang-bintang si ersinalsal. Pujilah Ia, o langit si meganjangna, pujilah Ia, o kam si lit i datas langit. Kerina min muji Tuhan, sebab Ia si merentahkenca maka kerina e jadi. Kerina tinempa e itetapkenNa, inganna seh rasa lalap, janah la banci la ipatuhina. Pujilah Tuhan, o isi doni kerina, o naga lawit ras lawit si bagesna. O kilat ras baho, salju ras embun, angin si erpiu si patuh man perentahNa. Pujilah Tuhan, o uruk-uruk ras deleng-deleng, o kerina kayu si erbuah dingen kerangen kerina. O rubia-rubia si melemuk ras si meliar, o rubia-rubia si njoler dingen perik-perik kerina. Pujilah Ia, o raja-raja ras bangsa-bangsa, si biak raja bage pe penguasa si deban. O anak perana si nguda-nguda, o kam kerina orang tua ras anak-anak. Berelah maka kerina muji Tuhan, sebab gelarNa ganjangen kap asangken kerina gelar, kemulianNa ganjangen asa doni ras langit. Ia si mere gegeh man bangsaNa, man bangsa Israel kekelengenNa, erkiteken si e kerina bangsaNa muji Ia. Pujilah Tuhan. Perpulungen si ikelengi Tuhan, isehken kami mejuah-juah man banta kerina, salam sehat. Perpulungen si ikelengi Tuhan, satu pertanyaan yang tentunya tetap relevan kita pertanyakan kepada diri kita, yakni, untuk apakah aku ini hidup? Atau lebih tepatnya, untuk apakah Tuhan memberi kesempatan aku ini hidup? Wari si sendah, bengket kita ku bas minggu terakhir i bas tahun 2020 enda. Kai nge sura-sura Dibata ngizinken kita nggeluh seh i bas wari si sendah enda? Mungkin Berbagai jawaban, mungkin berbagai pendapat si lit i bas kita, engkai maka kita nggeluh denga seh wari si sendah, kai gunana kita nggeluh denga seh wari si sendah. Tapi ate kami ngangkatken jawaban yang diberikan oleh firman Tuhan atas pertanyaan untuk apakah kita hidup. Iangkatken kami lebe sada bagin e me i bas Kitab Pengerana, Kitab Pengerana pasal 12 ayat 13 nina bagenda. Pengerana atau Pengkhotbah pasal 12 ayat 13 nina bagenda. Kenca kerina enggo kutimbang enda me tampukna si kudat, erkemalangenlah man Dibata dingen patuh man peratenNa, sebab guna si e saja me manusia itepa. Cukup tegas jawaban si lit i bas kitab Pengkhotbah enda bahwa erkemalangen man Dibata dingen patuh man peratenNa, guna si e saja me manusia itepa. Berarti kitab Pengerana bere jawaban untuk apakah Tuhan memberi kehidupan kepadaku, e me guna erkemalangen man baNa ras guna patuh man peratenNa. Guna si e me manusia itepa, nina penulis kitab Pengerana. Terdohen ka asa si e, adi si nande bahan invokasionta, nina bagenda, "Sebab kerina si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina e lit erkiteken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap." Roma 11 ayat 16. Roma negasken bahwa kerina si nasa lit Dibata njadikenca, janah kerina si lit e, e me man gunana. Berarti kita termasuk sebagai manusia, uga gelah kita lit, e guna Dibata lit. Sebab nina, kerina si lit e erkiteken Ia dingen man gunana. Berarti kita ibere kegeluhen e guna Dibata, atau tepatna guna kemulian gelar Dibata. Jadi, kira-kira enda semacam dikunci bahwa kerina si nasa lit erkiteken Dibata, janah kerina ka si nasa lit e, termasuk manusia, e guna Dibata min. Berarti tentu enggo ka tole terjawab bahwa untuk apa Tuhan memberi kita hidup adalah untuk kemuliaan Tuhan. Berarti kita berpikir, kita berbicara, kita bertindak, bekerja, apapun yang kita lakukan, hendaknya itu untuk kemuliaan nama Tuhan. Tujuan, sasaran untuk kemuliaan Tuhan. Berarti kalau tidak untuk kemuliaan Tuhan, itu sebenarnya bukan keinginan Tuhan. E maka angkatken kami sada kata bas bahasa Junani, e me dosa, dosa, adi bas bahasa Junani nina amartia, amartia. Ertina meleset dari sasaran. Misalna menembak atau memanah, kalau meleset dari sasaran, berarti itu amartia, amartia. Termasuk e ipakeken guna menyebut dosa, meleset dari tujuan kehidupan. Adi Dibata ndai itetapkenna tujuan kita nggeluh, e me guna memuliaken Ia, guna erkemalangen man baNa, berarti adi darat i bas tujuan si itetapkenna, e kategori dosa. Melenceng, tidak kena sasaran. E si imaksudken amartia ndai. Berarti asal kita nggeluh lari dari tujuan yang ditetapkan Tuhan, asal kegeluhenta, pikirenta, perbahanenta, pengerananta meleset dari sasaran, sasaran tadi adalah kemuliaan Tuhan, asal meleset dari si e, enggo kategori dosa. Perpulungen si ikelengi Tuhan, e maka penegasen i bas bahan khotbahta ndai e me Mazmur 148. Enda situhuna cukup indah adi sinen diawali dengan "Pujilah Tuhan". Kemudian diakhiri juga dengan "Pujilah Tuhan". Adi bas terjemahan bahasa Indonesia, "Haleluya". Nih, haleluya terdiri dari dua kata, halel dan ya. Haleluya. Adi lengkapna, haleluya, nih, ha. Hallel berarti menyembah, Yah berarti singkatan dari nama Yahweh. Haleluya berarti menyembah Yahweh. Bas terjemahan bahasa Karo bana, "Pujilah Tuhan." Diawali dengan "Pujilah Tuhan" dan diakhiri dengan "Pujilah Tuhan." Tentu enda semacam sada anjuran, alangkah indahnya jika hidup ini diawali dengan memuji Tuhan dan menjalaninya juga dengan memuji Tuhan, sampai akhirnya kita tetap setia memuji Tuhan. Berarti dalam pengertian tujuan hidup kita hanya untuk memuji Tuhan, sesuai dengan yang ditetapkan Tuhan tadi, supaya kehidupan kita untuk kemuliaan nama-Nya. Maka di sini i bas ayat-ayat Mazmur 148 ndai, ernolih-nolih isehken ajakan untuk memuji Tuhan. Ternyata bukan hanya manusia yang diundang untuk memuji Tuhan, tapi seluruhnya. Adi sidah ndai, malaikat-malaikat nina, matawari ras bulan, bintang-bintang, kerinana diajak untuk memuji Tuhan tanpa terkecuali. Semua diajak, bahkan lebih tegasnya diperintahkan untuk memuji Tuhan. Sebab kata si pake je, "Pujilah Tuhan," nina, tanda seru di belakang, berarti perintah. "Pujilah Tuhan" merupakan satu perintah si isehken man kerina langit ras doni ras isina kerina. Maka tentu lit alasan mengapa pemazmur mengajak seluruhnya tanpa terkecuali untuk memuji Tuhan. Adi sinen ayat 5 ras 6 nina bagenda, "Kerina muji Tuhan, kerina min muji Tuhan, sebab Ia si merentahkenca maka kerina e jadi. Kerina tinepa e itetapkenNa inganna seh ras lalap, janah la banci la ipatuhina." Pujilah Tuhan, mengapa? Karena Tuhan itu adalah pencipta. Karena Tuhan itulah yang memerintahkan kerina e jadi. Tentuna enda nulih kita ku kisah penciptaan. Jadilah enda, e maka jadi. Bage kata di bas kisah penciptaan. Dibata memerintahkan, "Jadilah ini," nina. E maka jadi. Erkiteken Ia me si nepa kerinana, sangat wajar Dia diposisikan di posisi terhormat, di posisi si ndatken puji-puji. Alasan si imunculken oleh pemazmur. Mengapa kita harus memuji Tuhan? Karena Dialah Sang Pencipta. Karena Dialah Sang Penata. Ia ngaturkenca kerina, rikutken inganna nina ndai. ItetapkenNa inganna seh ras lalap. Ia ngaturken langit, Ia ngaturken bintang, bulan, matawari ras si debanna, seh maka tuhu-tuhu teratur kal kerina. E maka wajar kal pujilah Tuhan. Tentunya sangat kuat dasar mengapa pemazmur mengajak seluruh ciptaan memuji Tuhan, yakni karena Tuhanlah Sang Pencipta. Alasanna si pertama, mengapa harus memuji Tuhan? Karena Tuhanlah yang pencipta dan menata seluruhnya sehingga semua tertata dengan baik. Kemudian ayat 13 ras 14, oge kami nina, "Berelah maka kerina muji Tuhan, sebab gelarNa ganjangen kap asangken kerina gelar. KemulianNa ganjangen asa doni ras langit. Ia si mere gegeh man bangsaNa, man bangsa Israel kekelengenNa, erkiteken si e kerina bangsaNa muji Ia." Mengapa harus memuji Tuhan? Karena nama-Nya lebih mulia, lebih agung dari segala nama. Adi bas konteks Perjanjian Lama, nama itu berkaitan dengan kuasa. Jadi, enda ikataken, adi gelarNa si meganjangna nina, berarti sekaligus ngataken bahwa kuasaNa si meganjangna. La lit kuasa si melebihi kuasa Tuhan. Tentu enggo tangkas uga Tuhan erdahin melakukan hal-hal yang di luar jangkauan akal manusia, ncidahken bahwa kuasa Tuhan itu benar-benar tidak terbatas. Perpulungen si nikelengi Tuhan, tentuna adi sitarik pe ku bas kegeluhenta sekalak-sekalak, begitu nyata bagaimana Tuhan itu Maha Kuasa mengatur kehidupan kita. Seh wari enda kita banci denga nggeluh, seh ku penghujung tahun enda, minggu terakhir tahun 2020 enda. Enda tentuna kerina erkiteken kuasa Dibata si ngarak-ngarak kegeluhenta, kuasa Dibata si mpekena-kena kegeluhenta. E maka wajar kal sipuji Tuhan erkiteken tangkas pendahinNa ku bas kegeluhenta. Perpulungen si nikelengi Tuhan, e maka adi tole kita ngenen ayat 12 nai nina, "O anak perana si nguda-nguda, o kam kerina orang tua ras anak-anak." Sendah lit lakon peridin, lit lakon ngawal. Enda tentuna anak perana si nguda-nguda, anak-anak. Enda pe iajuk guna muji Tuhan. E maka man kam si ingawanken sendah, enda kira-kira semacam satu penegasan bahwa setelah naik sidi, ini menjadi semakin mantap tekadnya bahwa hidupku ini, Tuhan memberi aku hidup adalah untuk kemuliaan-Nya. Tuhan memberi aku hidup adalah untuk memuji nama-Nya. E kukira harus mantapkenndu kal i bas dirindu, kam si ingawanken sendah. Dengan sudah menerima sidi, tanamkanlah bahwa itu berarti harus semakin mantap tekadnya untuk hidupnya untuk memuji Tuhan, hidupnya untuk memuliakan Tuhan, hidupnya untuk taat akan jalan Tuhan. Enda penegasen man kam, anak kami si ingawanken i bas wari si sendah enda. E maka adi siterusken, adi sinende ku bas bahan ogenta, e me kitab Jesaya, Jesaya 61 ayat 10 ndai, seh Jesaya 62 ayat 3. Adi sipelajari sejarah, maka enda bagian Tirto Jesaya nina, atau Jesaya yang ketiga, yakni setelah umat Israel bebas dari perbudakan di Babilon, sudah kembali ke Jerusalem. Enda ngerana kerna keindahan jika hidup dekat dengan Tuhan. Jadi, tentu enda kabar sukacita, kabar pemulihan, kabar perbaikan. Umat Israel pernah jatuh terpuruk erkiteken dosa, seh maka akibatna ia iizinken Dibata mengalami situasi diperbudak. Tentu diperbudak e mesui, diperbudak e tuhu-tuhu latih, diperbudak e erbahanca terpuruk kegeluhenna. Tapi kasih Allah yang tidak terbatas. La atena lalap umatna e iperbudak. E maka, ku tengah-tengah situasi perbudaken pe isehken Berita Si Meriah bahwa keadaan umat Israel pasti akan dipulihkan. E maka, kalak ndai benar-benar dipulihkan, diberi kesempatan membangun tekad untuk memperbaiki hidup. Ada memang kelemahan, tapi Tuhan masih membuka kesempatan untuk memperbaiki itu. Ada memang hal-hal yang membuat kita jatuh ke dalam dosa, tapi Tuhan membuka kesempatan untuk memperbaiki itu. Bagem si inanami kalak Israel ndai, ada saat-saat pemulihan. E maka jelas kal ndai nina Jerusalem, "Meriah kal kuakap erkiteken Tuhan, tendingku ersurak erkiteken perbahanenNa, desken penganten tupung kerja perjabunna, make paken si seh kal jilena, bage me Tuhan ngurisi aku alu keselamaten ras kemenangen." Artinya, ada pemulihan. Maka tentuna perpulungen si nikelengi Tuhan, si evaluasi kegeluhenta, banci saja i bas tahun-tahun si enggo sidalani kita, lit kelemahen-kelemahenta, ndabuh kita ku bas dosa, janah e erbahanca mesui ateta, siidah bahwa Tuhan masih memberi kesempatan ertekad kita guna memperbaiki kehidupan. Rikut temanta ndai nina, langit ras doni muji Dibata, ciptaan memuji Tuhan. Tentuna enda mabai kita guna semakin semangat, gelah i bas wari-wari si reh enda Kembali kita mengingat bahwa tujuan Tuhan memberi kehidupan bagi kita hanya untuk kemuliaan nama-Nya. Berarti, i bas kita berpikir, i bas kita bertindak, enda semua untuk kemuliaan nama Tuhan. Jika tidak, berarti melenceng, hamartia nina, melenceng dari sasaran. Tuhan si pegegehi kita, seh maka ngasup kita nggeluh guna kemuliaan gelarNa. Terpujilah Tuhan. Amin. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur i bas kata persinget si ialoken kami, Tuhan. Sura-suraNdu gelah kegeluhen kami guna kemulian gelarNdu. SuraSuraNdu kami nggeluh e me guna erkemalangen man baNdu. Tuhan, megati nilah kami i bas si e nari, janah e berarti dosa, melenceng dari sasaran, tidak tepat sasaran. Tapi amin bage gia, sue ras keadaan umat Israel si pelajari kami i bas bagian kami, maka umat Israel pe pernah ndabuh, terpuruk. Tapi ibereNdu kesempaten guna memperbaiki diri. E maka, wari-wari kegeluhen si iberekenNdu Tuhan, isyukuri kami, itatap kami e sebagai sada kesempaten bahwa Tuhan masih memberi kesempatan bagi kami untuk memperbaiki diri. E maka mekuah dage pe pegegehiNdu kami, Bapa, gelah tuhu-tuhu ngasup kami makeken kegeluhen kami i bas kerina dampar guna kemulian gelarNdu saja, sebab e kap tujunNdu mere kegeluhen man kami. Terpujilah Kam, Bapa, enda toto kami, i bas gelar Yesus kami reh man baNdu. Amin. Alu mehamat, mari ras kita kerina tedis, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda. Marilah siakuken kinitekenta, ninta dage sekalak-sekalak, "Aku tek man Dibata Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si soh keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sanga perintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petuariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna erkemuen Dibata Bapa si la sibar kuasana. Jenari reh Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa malem. Amin. Perpulungen kundul kam kerina. Gundari seh paksana ibere kesempaten man banta ersikap guna ngedesken persembahen pengataken bujurta. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen ibuat i bas Ulangen 10 ayat 15, "Tapi mbelin kal kekelengen Tuhan man nini-ninindu, e maka ipilihNa kam i bas kerina bangsa-bangsa nari, janah seh asa gundari pe kam tetap denga bangsa pilihenNa." Tupung kita ngenehken persembahen, sipuji Tuhan, Kitab Ende-enden 329 ayat 1. Gundari mari sipesikap ukurta ras kita penangkih pertoton syafaatта. Ertoto kita. Ersimulih kami ngataken bujur man baNdu, o Tuhan, tangkas kal igejap kami kerna keleng ateNdu. Enggo banci iikuti kami ibadah kami minggu si terakhir i bas tahun 2020 enda. Bapa, bujur i bas penemanindu. Bage-bage situasi kegeluhen si enggo ibentasi kami, mon-mon berat perbeben kami, bahkan mon-mon tempa-tempa labo iakap kami ngasup ndalanisa. Tapi ternyata seh i bas wari enda, berendu denga kegeluhen man kami, berendu denga kengasupen ndalani wari-wari kami. Bujur, Bapa. E maka erpengendes dage kami, i bas kegeluhen kami ku wari-wari si reh enda pe, Kam dage tetap si nemani kami. Terlebih pe tegu-tegundu dage kami, gelah tuhu-tuhu alu bulat ukur, alu tekad si tuhu-tuhu banci kami setia ngikutken Tuhan. Bapa, i bas penghujung tahun enda, teh ku ja pe rencana perdalinen kami kerina, ngawan perpulungenndu GBK Kedunggun Gading Serpong enda, Kam dage tetap si masu-masu kami. Bapa, tetap dage endeskenndu keleng atendu guna ngarak-ngarak kami, tanNdu si melias, tanNdu si erkuasa ngarak-ngarak kami, gelah tuhu-tuhu tetap mejuah-juah ras selamat kami. Pasu-pasundu pendahin, pasu-pasundu usaha pencarian kami, gelah alu bage tetap cukup rejeki si nialoken kami. Bapa, i bas paksa enda pe, enggo nde iendesken kami persembahen kami. Tuhan, persembahen enda iendesken kami alu tujun, gelah arah persembahen enda pe enggo ka kami ikut i bas mendukung dahin pelayanen tengah-tengah gerejandu. Bapa, bage pe kerna perdalinen gerejandu GBK Kedunggun Gading Serpong enda, gelah Kam dage tetap si masu-masu, sehat-sehat kami kerina, seh maka kami pe kerina banci tetap ndehken dukungen kami nandangi perdalinen gerejandu, baik kami selaku ngawan perpulungen bage pe kerina serayandu, gelah tuhu-tuhu banci tetap enda pelayanen kami erdalan alu mehuli, e maka sehat-sehat dage kami kerinana, o Bapa. Bage pe i bas paksa enda ertoto kami, ja kentisik nari ilakoken lakon ngawan nandangi anak-anak Tuhan si enggo ngikuti pelajaran katekisasi. Tuhan, pasu-pasundu, gelah enda pe jadi sada peristiwa sejarah, sejarah kiniteken i ja isemangati anak-anak kami enda guna tole enda nggeluh bagi si ngena ate Tuhan. Bage pe ilakoken lakon peridin si badia, enda pe pasu-pasundu ka, gelah anak kami si peridiken pe tuhu-tuhu ka enda enggo ibere tanda, ibere cap bahwa ia pe sikerajangen Tuhan ka. Raduken ras kerina orang tua keturunan kami enda, baik si ngawanken bage si peridiken, gelah Kam dage tetap si masu-masu, seh maka sehat-sehat dage kami kerinana. Bujur dage i bas kerina kiniulinndu, Bapa. Kuah dage atendu, secara khusus pe kerna pandemi COVID-19, enda tetap kal kami ertoto, gelah kuah min atendu, Bapa, gelah banci min secepatna enda teratasi. E maka pasu-pasundu kerina tenaga-tenaga medis, ngawan perpulungen kami, bage pe kerina tenaga-tenaga medis, khususna bas bangsa kami enda, gelah ia pe banci kerina tetap melayani pasien-pasien alu mehuli. Sehat-sehat ia jaga kawalindu, Kam si membentengi, gelah mejuah-juah kerina kekelengen kami enda i bas nehken pelayanen e. Kerina si sangana irawat pe, enda pe pasu-pasundu, gelah secepatna sehat ia kerina. Radu ras pemerintah kami pe si tetap kang enda berjuang guna memutus mata rantai penyebaran COVID enda, enda pe Kam dage tetap si masu-masu. Bujur dage bas kerina kiniulinndu, Bapa, enda dage pertoton kami, kuah atendu alokenndulah, sebab reh kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Man kam, orang tua si naruhken anak guna ngaloken ngawan, mari reh kam ku lebe. O senina ras turang kerina, i jenda tedis senina ras turang si nai enggo iperidiken sanga kitik denga. Sanga e enggo ngaku dingen erpadan orang tua, maka ikepkepna ia rikutken Kata Dibata, janah ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Berita Si Meriah. Sendah enda teridah buah pengakunna ndube, sebab gundari me paksana sialoken ia jadi ngawan i bas gerejanta, dingen alu e pe ia iatanken ngikuti lakon persadan si badia i tengah-tengah perpulungenta. Kata persinget man orang tua ras man si ngawanken. O kam nande bapa, orang tua anak enda, I jenda anakta si nikelengi Kam tedis i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, gelah iakukenna kinitekenna lako jadi ngawan i bas perpulungen Tuhan Yesus. Gejaplah maka kerina enda jadi erkiteken perkuah ate Dibata si nisehkenna arah Kesah Si Badia ras katana man bandu lako ngepkep anak enda maka ia tek. I bas si enda sidengkehken Kata Dibata, "O kam anak-anak, ikutkenlah ajar orang tuandu, sue ras peraten Tuhan, sebab patut idalankenndu. Pehagalah nande bapandu, e me pedah si pemena ibereken Dibata radu ras padanna, e me gelah mejuah-juah kam, janah ndekah kam nggeluh i doni enda. Kam orang tua, ola pesega-sega anakndu si erbanca ia merawa. Tapi i bas pebelin-belin ia, ajari dingen tegu-tegulah ia bagi si ngena ate Tuhan." Epesus 6 ayat 1 seh 4. E maka aloilah penungkunen si kusehken man bandu i lebe-lebe Tuhan Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda. Si pemena, tek nge kam man Dibata si sada, Bapa, janah man AnakNa Yesus Kristus, janah man Kesah Si Badia? Si peduaken, tek nge kam rikutken Kata Dibata si nipelajari kam, maka aminna erkite-kiteken dosandu, kam i teruh pernembeh ras kemeneken Dibata, tapi erkite-kiteken kinitekenndu man Tuhan Yesus, keri kal ialemi Dibata dosandu, janah arah Ia ngenca dalin ku kegeluhen si rasa lalap? Si peteluken, erpadan kam maka kidekah geluhndu nggit kam ngelawan dosa, jenari alu tutus megiken ras ngikutken Kata Dibata? Si peempatken, erpadan kam alu penampat Dibata, maka asa gegeh pemeteh ras buatenndu lit, nanggung-tanggungenndu i bas perpulungen enda, sebab i bas GBKP enda kita ngawan, gelah reh belangna ras reh ulina kinirajan Dibata dingen terpuji gelar Dibata? Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. Dage, o senina ras turang i bas Tuhan Yesus Kristus, adi tuhu atendu si tersinget man bandu arah Kata Dibata, akukenlah kinitekenndu i tengah-tengah perpulungen enda, nindulah. Aku tek man Dibata Bapa si Lepa Sibar Kuasana, si nempa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia. Tubuh i doni si mula-mula nari, si soh keriahen, tergelar si Maria, si ngalami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, ipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, petelu wariken, bengket i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perpulunna arah kemehen Dibata, Bapa si Lepa Sibar Kuasana. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikekepen gelah, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Gabriel Genli Bastanta Tarigan, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan. I bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Erike Irene Ginting, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. Lenfika Mangido Roganda Maibang, ialoken kam jadi ngawan i bas perpulungen ni Tuhan Yesus i tengah-tengah Gereja Batak Karo Protestan, i bas gelar Bapa e, i bas gelar Anak e, ras i bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. man kam si maba anak guna ngaloken tanda peridin, mari reh kam ku lebe enda. Man bandu, bapa nande si naruhken anakndu ku bas peridin si badia enda, erpalasken Kata Dibata isingetken maka dosa enggo engkenai kerina manusia i bas doni enda arah sekalak manusia, janah dosana e maba kematen. Erkiteken si e kematen enggo ngelangketi kerina manusia, sebab tep-tep kalak enggo erdosa. Roma 5 ayat 12. Tapi arah peridin si badia kita iatanken mulihi ersada ras Dibata. Sebab arah peridin e kita itanemken ras Kristus, gelah bagi kekeken Kristus kita pe ipegeluhken mulihi i bas kegeluhen si mbaru. Roma 6 ayat 3 ras 4. Peridin enda tanda perkuah ate Dibata man kita si perdosa, kerna pengalemi dosa, penangtangen idur kematen dingen idur si Iblis nari, gelah kita ibenarken. Roma 6 ayat 23, 1 Korinti 6 ayat 11. Peridin si badia bekas persuruhen Kristus kap, bandingken Matius 28 ayat 19. Jadi tanda bengket ku bas perpulungen kalak Kristen, bandingken 1 Korinti 12 ayat 13. Man anak-anak si kitik denga pe iatanken ngaloken tanda peridin enda, sebab man bana pe esah padan Dibata bagi si isingetken man Abraham, maka ia nge jadi Dibatana ras seh ku kesusurenna si arah pudi. Bandingken Kejadian 17 ayat 7. Dibata ndilo kita ras anak-anakta gelah rembak ras Ia. Bandingken Perbahanen Rasul 2 ayat 39. Terlebih pe, enggo sieteh uga Jesus Kristus tuhu-tuhu erkeleng ate man anak-anak, alu namaken tanna i babo takalna. Bandingken Markus 10 ayat 13 seh 16. Arah peridin enda Tuhan mereken KesahNa si Badia man anakta guna nampati ia i bas kegeluhenna, gelah tep-tep ngasup mpermuliaken Tuhan, janah kenca lit pengangkanna iakukenna me kinitekenna. Erkiteken si e, maka kam orang tua rutang ngepkep anakndu ku bas pengajaren agama si niaturken gereja. E maka kusungkun kam i lebe-lebe Dibata dingen i tengah-tengah perpulungen enda, si pemena, tek nge kam man Dibata si sada Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras Kesah Si Badia? Si peduaken, tek nge kam maka man anakndu pe esah padan perkuah ate Dibata arah Tuhan Yesus Kristus? Si peteluken, erpadan kam alu penampat Dibata ngepkep anakndu alu tutus, ngiahken ras naruhken ia ku bas pengajaren kerna Kata Dibata gelah itandaina Tuhan Yesus? Adi tuhu bage atendu, nindulah, "Tuhu bage ateku." Tuhu bage ateku. O Miroslav Mordekai Tarigan, kuperidiken kam ku bas gelar Bapa e, ku bas gelar Anak e, ras ku bas gelar Kesah Si Badia e. Amin. E maka man kam si maba anak ndai guna peridiken ras si maba anak guna ngawanken, mari ras kam kerina tedis arah lebe enda. Gundari mari dage si penangkeh pertoton khususta, nandangi kekelengenta si enggo ngawanken, si enggo iperidiken, bage pe radu ras orang tua kekelengen. Mari ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Reh kami ku adepenNdu si badia, o Tuhan, ngataken bujur i bas keriahen si iberekenNdu. Sebab la kap terjeng kami ngenca ermeriah ukur, tapi malekat-malekat i Surga pe ermeriah ukur. Tupung lit anak-anak Tuhan si enggo ngakuken kinitekenna jadi ngawan i tengah-tengah gerejaNdu. Bage pe Malaikat-malaikat surga pe ermeriah ukur, tupung lit anak kitik ibere tanda maka ia sikerajangen Dibata ka. Bage Tuhan, ngataken bujur kami i bas pelaksanaan ngawanken ras peridin si enggo banci ilakoken kami. E maka i bas paksa enda dage, ertoto khusus kami kerna kekelengen kami si enggo ingawanken. Tuhan, bujur i bas kesempaten enda, enggo idalanina i bas ia lajar ngawan, seh maka ku pendungina enggo banci iikutina alu mehuli. E maka itotoken kami dage kerna kekelengen kami, Gabriel Denli Bastanta, bage pe Erike Erene, bage pe Letvika Maibang. Tuhan, endesken kami dage kegeluhen kekelengen kami enda ku bas tan keleng atendu saja, gelah tetap dage sehat-sehat ia. Bage pe i bas mperjuangken kerna masa depanna, dudurken tanndu si melias. Kam mere masa depan si terbaik man bana. Sampatindu pe, gelah kekelengen kami enda ngasup ia erdalan i bas dalan kebenaran Tuhan, gelah alu bage banci setia ia i bas ngikutken peratenndu. Bage pe, o Tuhan, ertoto kami kerna orang tua, e me keluarga pertua kami Bapa Immanuel Tarigan, bage pe keluarga diaken kami Bapa Gracia Kaloko, bage pe keluarga abang kami Bapa Burian Ginting. Tuhan, kekelengen kami enda enggo ipakekenndu guna pebelin-belin anak kekelengen. E maka malem dage atena i bas anak i tengah-tengah jabu enda enggo banci ingawanken. Secara khusus pe kerna abang kami Bapa Burian, aminna la gia ras-ras kami i bas paksa enda erkiteken situasi pendahin. I bas ingan pendahinna pe mejuah-juah ia, meriah ka ukurna i bas anak enggo ingawanken. Endesken kami dage keluarga enda ku bas tan keleng atendu, gelah Kam dage tetap mere kesangapen ku bas kegeluhenna binana. Bage pe kerna kekelengen kami si enggo ngaloken tanda peridin, e me si Miroslav Mordekai Tarigan. Tuhan, meriah ukur kami, sebab tanda peridin e nandaken maka kekelengen kami enda sikerajangenNdu ka. E maka, i bas pebelin-belinsa pe, campur tangan Kam, Bapa, sebab sebagai orang tua lit nge keterbatasen kami i bas mendidik ia. Tapi erkiteken anak enda pemereNdu kap, e maka campur tangan ka Kam i bas pebelin-belinsa. BereNdu pe kesehaten, bereNdu kejuah-juahen man bana, gelah sikap pertumbuhenna. Bage pe kerna Bapa Miros ras Mama Miros pe, enda pe Kam dage tetap si masu-masu. Bujur dage i bas kerina keleng ateNdu enda, Bapa. Jadilah lakon ngawan ras lakon peridin si ilakoken kami bas wari enda jadi kemalemen ate man kami, janah jadi kemulian man gelar Tuhan. Runggun gereja pe, si enggo latih-latih nyikapken si enda kerina, Kam si masu-masu, gelah pelayanen tengah-tengah gerejaNdu enda pe tuhu-tuhu banci tetap erdalan alu mehuli. Enda dage pertoton pengendesen pengataken bujur kami, aloken Kam dage Bapa, sebab reh kami alu meteruk ukur i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami si nggeluh. Amin. Meriah ukurta i bas enggo banci ilakoken lakon ngawan, bage pe lakon peridin, e maka mari dage sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 183, ayat 1 ras si keduaken. Tupung si e, i bas keriahen ukurta siendesken persembahenta ku lebe. Perpulungen alu mehamat mari ras kita kerina tedis, bengket kita ku bas perpadanen man Dibata. Dibata enggo milih dingen masu-masu kita. Nggit nge kita njagai dingen makeken dirinta jadi pasu-pasu nandangi doni enda? Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap makeken geluhku jadi pasu-pasuNdu nandangi doni enda. Dibata engkuhi kita alu biak-biak si mehuli, gelah reh ngasupna kita ncibalken diri jadi pasu-pasu ku sekelewetta. Nggit nge kita makeken kepentaren Dibata e i bas kerina kecibal kegeluhenta? Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap makeken kepentarenNdu i bas aku ncibalken diringku, subuk i bas keluarga, i bas pendahin, ras kelewatku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Dibata, ras kita rende bas Kitab Ende-enden 338 ayat 1 ras 2. Mari ras kita kerina ertoto bagi si niajari Tuhan Yesus man ajar-ajarNa pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak bak kami, ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olanilah kami idur si dat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, laweslah ku kerina jelma, beritakenlah kemulian ras kekelengen Dibata man doni enda. Ola mbiar, Dibata si nemani kam seh ku kedungen jaman. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibatanta nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah meligas ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Selamat wari Minggu man banta kerina. Peminta enggo banci dung, alu mehuli, mari bengket kita ku bas saat teduh, saat teduh si menaken. kerina, salam sehat.